Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Przystąpcie, słudzy, z pokorą. Niech wasze usta i serce oddają cześć Najwyższemu, którego imię jest święte. O tej godzinie śmiertelni na śmierć skazali Chrystusa i w męce zawisł na krzyżu wszechmocny sędzia wieczności. A my, przejęci miłością i pełni wielkiej bojaźni, błagajmy Pana o pomoc, gdy wrogi cios nam zagraża. Niech tę pokorną modlitwę wysłucha Ojciec Niebieski i Syn, co naszym jest Królem, i Święty Duch, Pocieszyciel. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Twoje słowo jest pochodnią dla stóp moich, Panie, i światłem na mojej ścieżce. Przysiągłem i postanawiam przestrzegać twych sprawiedliwych wyroków. Panie, bardzo jestem udręczony. Zachowaj mnie przy życiu, jak mi obiecałeś. Przyjmij, Panie, ofiary ust moich i naucz mnie twoich wyroków. Moje życie jest wciąż w niebezpieczeństwie, lecz prawa twego nie zapominam. Grzesznicy zastawili na mnie sidła, lecz nie zboczyłem od twoich postanowień. Napomnienia twoje są moim dziedzictwem na wieki, bo są radością mojego serca. Nakłaniam swoje serce, by wypełniało twe ustawy na wieki i na zawsze. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Racz mnie wybawić, Boże. Panie, pośpiesz mi z pomocą. Niech się okryją rumieńcem wstydu ci, którzy godzą na moje życie. Niech ustąpią okryci wstydem ci, którzy z moich nieszczęść się weselą. Niechaj odstąpią okryci hańbą, którzy drwią ze mnie. Niech się radują i weselą w Tobie wszyscy, którzy Ciebie szukają. Niech zawsze mówią: Bóg jest wielki, ci, którzy pragną Twojej pomocy. Ja zaś jestem ubogi i nędzny. Boże, pośpiesz mi z pomocą. Tyś wspomożyciel mój i wybawca. Nie zwlekaj więc, Panie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wysławiamy Cię, Boże, wielbimy, chwalimy Twoje imię, rozgłaszamy Twe cuda. Gdy ja porę wyznaczę, odbędę sąd sprawiedliwy. Choćby się chwiała ziemia ze wszystkimi mieszkańcami, ja umacniam jej filary. Mówię zuchwalcom: nie bądźcie zuchwali, a do bezbożnych nie podnoście głowy. Nie podnoście głowy przeciwko niebu, nie mówcie zuchwale przeciw Bogu, bo sąd nie przychodzi ze wschodu czy zachodu, ani z gór, ani z pustyni, lecz sam Bóg jest sędzią. Jednego poniża, drugiego wywyższa, bo w ręku Pana jest kielich pieniący się przyprawionym winem. On z niego nalewa, aż do dna go wypiją. Pić będą wszyscy niegodziwi tej ziemi. Ja zaś będę radował się na wieki. Zaśpiewam Bogu Jakuba. Skruszę pychę wszystkich niegodziwych, a głowa sprawiedliwego się wzniesie. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja, alleluja, alleluja. Kto zwycięża świat,
jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym. Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i ducha, nie tylko w wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Uradowali się uczniowie. Alleluja! Gdy ujrzeli Pana. Alleluja! Módlmy się. Miłosierny Boże, spraw, aby Twój Kościół zgromadzony przez Ducha Świętego służył Ci z całym oddaniem i szczerze się starał trwać w jedności. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Błogosławmy Panu. Bogu niech będą dzięki.